bonsoir à tous. Si tu as des problèmes de toux et que tu cherches une astuce sans faille pour en finir avec ta toux, je te conseillerais d'écraser le quart d'un oignon, quelques gousses d'ail, à peu près 5 morceaux de ginger. Tu prends ton gel d'aloe vera, tu prends ton jus de clou de girofle, tu prends ton miel et puis tu fais une mixture. Et voilà, tu es convaincu et tu es sûr que ta toux, même si c'est une toux mêlée à la Covid, tu trouveras ta solution. Je ne suis pas médecin ou quoi que ce soit, je parle juste de mon vécu. Merci.